Hai, halo Horace, apa kabar? Ketemu lagi dengan aku, Giri Madro. Jangan lupa untuk subscribe ya. Kita akan reaction si Lesti DA bersama Raja Bilar dan Pangeran L Arungi Kerajaan Cinta. Wah, ini judulnya Sekali Seumur Hidup ya. Lagunya emang lagu yang diinginkan seorang wanita ya, sekali seumur hidup mendapatkan semuanya, kebahagiaan, menikah dan lain sebagainya ya, dan memiliki anak pastinya. Lagu ini cocok banget dengan keadaan sekarang Lesti yang sudah punya anak, punya suami yang gandang, punya usaha juga ya. Oke, masih eksis. Wow, dia ibu yang luar biasa ya, masih muda ya kan. Lagi penasaran, satu dua tiga. Sekali seumur hidup ini enak lo, lirik-liriknya tuh suka aku sulingnya ya. Emang dangdut itu kalau nggak ada suling nggak enak. Ini penciptanya siapa? Aku lupa. Wow, stop. Ini pas banget ya, judulnya, lagunya, iya kan. Jadi lagu ini pas banget, aku bilang tadi, dengan keadaan Lesti sekarang yang keadaannya dia seorang ibu gitu ya. Dia udah punya raja yaitu Bilar, dan di lirik-lirik itu tadi kan ada raja, terus ada pangeran. Pas banget kan, Raja Bilar dan Pangeran L. Nah, itu dia. Dan dia seorang putri Lestinya. Jadi pas banget, ya pas banget lagu ini dengan Lesti yang sekarang ini gitu ya. Bahkan judulnya juga dibikin Indosiar, pas banget ya. Oke, kan judulnya Perdana Sekali Seumur Hidup Lesti DA bersama Raja Bilar dan Pangeran L Arungi Kerajaan Cinta. Wow banget. Lanjut. Dunia. Liriknya itu, guys. Ini emang liriknya dalam banget. Nangis Lesti, guys. Emang liriknya dalam banget, Lesti bisa nangis. Oh, siapa yang ngasih bunga? Si Papa Bilar. Mereka pasangan terromantis ya. Sekali. Jadi pengen meluk seseorang. Luar biasa. Lesti ya, dia sangat menjiwai lagunya sampai-sampai
apa ya, nyentuh perasaannya dan menangis saat si apa lagi datang, si siapa, Bilar ya. Oke, dan ini moga trending ya. Baik, terima kasih udah nonton, jangan lupa untuk subscribe. Haras.